Ada mau goreng ada, Ci? Oh, mau gorengan nih. Dék, gorengan ani. Tai nih. Oh, lihat dia mana no? Nya meju. Eh, meju. Eh, mai sini ngenyek tai sing. Di batis awaké orang, Ci. Tak tinggalin. Oh. Sandalé. Jempel. Paén, siapa paén? Aduh, di pang deh anggo. Pasing mabuk tainé. Wih. Ih, nanti mau. Tai, tai, jek, jek. Eh, uja mau ngomong tai, walakar ke Badung, jani maturan malu adéna. Eh, lah, lah, lah. Tai. Pun, pun. Odong. Odong. Wis, ning. Wis, sing ngene. Halo. Halo. Woi. Eh, maturan nih. Ah, bekar berangkat nih ke Badung. Wih, cicing. Aduh, bengkong gati, cai. Bén sap nelpon, bén 30 menit. Nah. Ah, ya, ya. Oke, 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 sip, sip. Oh, ditu ban ya. Oke, oke. Jadi deh, seleng. Wong baik cai ini. Eh, misi ngutang sandal bin cai. Eh, senep basang awaké. Oh, sandal cai ini makutang dan dini ngalih-ngalihin sandal cai. Eh. Jelék asané. Jelék asané ya apa? Cara anak nututé nak nganten milu tainé nyan, cai. Ah, sing omongan to. Om Swastiastu, semeton. Swastiastu. Eh, makejang nih fan akéné nih. Cén. Nih makejang. Aja. Oh. Wah. Wih, eh, terima kasih buat Bali TV telah mengundang kami untuk kesekian kalinya di acara ulang tahun Bali TV yang ke-16. Wow, tepuk tangan buat Bali TV. Ah. Luar biasa. Biarpun jani neked jani di Buleleng, Kéngkén. Nu iraga tilah di Buleleng, nyén anu di Buleleng. Buleleng, Buleleng, Buleleng. Nah, yén di Buleleng sing meli, yén meli, yén sing meli parabola, nangkep Bali TV. Sing, oh. Sing. Nangkep jani sing nangkep, Cing. Nangkep jani. Tapi karena cinta kita kepada Bali TV, begitu juga Bali Post. Weh, kadi rasa kanti meli parabola, kanti meli paket icang untuk bisa menonton yang namanya Bali TV. Wow. Di Buleleng tuh. Di Buleleng. Dan kadén awaké Bulelengé lakar gaénanga satelit di Puncak. Bisa. Pang idang apa Bali TV. Hah? Nah, ini di ngoyong di Badung, di Gianyar. Hah? Nah, sing perlu nganggo antena parabola. Sing perlu. Pang idang Bali TV. Oh? Ah, cicing awaké di Buleleng, nah, nih. Oh. Ah, apa sing nganggo antena parabola? Oh? Diserang parabola, wé, awaké. Ui. Mara ngena Bali TV. Saja. Tapi icang metoh lho. Heeh. Kanti icang meli parabola pang idang untuk menonton yang namanya Bali TV. Karena Bali TV mengajarkan, acaranya mengajarkan seni dan budaya Bali. Iya. Wah, luar biasa. Pas tugas ini, Cai. Kéngkén. Icang man mabalih film-film ané tawah-tawah balih, Cai. Film tawah? Oh, peteng jam 9 tuh. Wah. Wih, serem-serem ngati filmnya, Cai. Apa tuh? Di stasiun lain. Oh. Ada kuntilanak. Oh, ini. Apa? Kuntilanak melahirkan Cesar. Wah. Judul film itu. Kuntilanak Cesar. Oh, ada bén tuyul menagih janji kepada tukang cukur. Wah. Ada bén judul filmnya, Cai. Oh. Oh, di Bali TV, hah? Calonarang. Calonarang. Wih, kebalian ja awaké, kéné antena parabolané. Hah? Dong, ternyata melihat kelod, Cai. Oh. Ternyata antenané melihat ke pura dalem ternyata. Ke setra. Ke sema lakuna. Wah, cicing né makada. Oh. Kegeser ja awaké. Geser. Sret. Dija apa? Melihatang kauh. Kauh. Ke pura désa apa? Oh. Mara luung-luung acarané, Cai. Masa? Ramayana. Ramayana. Mahabharata. Mahabharata. Mahasiwa. Mahasiwa. Kayang di Bali TV kalih ya, icang. Apa ada? J Hanoman. Itu ada cai. J Hanoman. Oh, sakancan déwa-déwa mabalih awaké. Men sing nyak liatang kaja, cai. Liatang kaja? Oh? Oh, cicing rumah sakit to. Iya, langsung alih Bali TV. Apa programnya? Nyén nawang ada pengobatan alternatif. Oh? Klinik Ketomplang. Mengobati segala macam penyakit seperti tumor, kanker, kulkas, AC, dan Wah, cicing. Penyakit apa tumor, AC, kulkas, eh? Ngaé deh. Iya. Sapa malu itu tadi? Iya, sapa? Om Swastiastu, semeton ring Art Center. Iya. Aduh, nika ané beduur, hati-hati nika. Becikang ulung nika. Apa nih? Namaan kejadian awaké mabalih paling beduur gitu, Bu. Oh. Ulung HP-né, cai. Méh, belah. Sing belah. Men? Aget modus pesawat kamu aja aké. Modus pesawat. Baru ulung langsung makeber HP aké. Ces. Tapi hebat kéto HP, cai. Wah, HP canggih. Wéh, kadén cai ngelah HP canggih. Men, cai? Awaké ngelah. Men terus? Kejadianné di warung makan. Kéngkén to. Wih, mara medaar awaké ulung HP-né. Belah, belah. Mati. Men terus? Restart ya, cang. Men terus? Langsung muncul menu. Oh. Ting. Nasi goreng, capcay, bakso. Aké sioba, aliang sioba, aliang. Adi ngalih sioba, cai. Misi menu, cai ngaé. Hei. Ayo ngalahin. Oh. Ayo, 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 ayo. Aduh, ada kéné-kéné dah, cakep. Woi. Oh. Aduh. Demen dah. Eh, lam, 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 ulung, nyai, ulung. Iya, ada, ada, ayo ulung ya, anak. Ada, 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 ada. Lam, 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 lam. Aduh, aduh. Hop, hop, hop. Demen gati ngeriputin anak, cai, nyai. Aja. Wih, eh. Ah. Nyai misi masungging maduur, nyai. Ih, adané kan masungging kan maduur, Li. Oh? Nggih, betul, ayo makakep, ada. Ah, kok, nyai. Nyén kajak nyai to. Nih. Oh. Adin Ayu, eh. Adiné? Ah. Nyén adané? Ih, takonang maké pedidi. Eh, Gus, nyén adané, Gus? Bluluk, Bli. Cicing adi bluluk adan cainé. Bener, men bekul, Bli, ngamah nyan. Cicing awaké sing demen ngamah bekul. Bener, yén celuluk icang nengkleng, Bli. Nyan ahe, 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 ahe. Oh, cai si calonarang dini, cai. Calonarang. Eh, nah, luluk. Engkén. Oh, nyén bluluk adané. Ah, tadi apa? Né bluluk, nah di kéné tenas ini lengar kéné di. Emang? Né lengar kéné. Dong nyolek-nyolek tenas kéné, Bli. Né lengaré ngaplar, cai. Wah, né Bli sing nawang. Kéngkén. Nah, lengar tuh ada filosofiné, Bli. Né cicing kayang lengar misi filosofi ya nih. Pada. Yén lengar di muka, oh, dia orang pemikir, Bli. Oh, gitu. Ah, ah. Yén lengar di belakang? Dia orang pintar, Bli. Oh, mi yang cara cai né lengaré muka belakang? Saya pikir saya pintar, Bli. Ada asliné nasi. Temen ngéngén situasi deh, ranang. Eh, lo, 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 lo. Ah, cicing, oké, lala lulu, cai nan oké ngongkong dini ya. Ah, cai. Men nyén kauké ngomong kéto. Melang makaukan, luk-luk cara kuluk, cai. Ah, ah. Men kéngkén cara makaukan. Blu, blu. Ah, ah. Adi ah, ah. Cicing adi ah, ah, kéngkén, cai. Men iya ngaukin awaké bla bla blu blu nyan kadén pemain BF awaké. Aduh, aduh, cicing. Yang ngerosot nasi awaké nih. Aduh, eh, eh. Lam, lam, lam. Aduh. Eh, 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 lo, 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 eh. Iya. Mengedi, mengedi mu. Ngaduk-ngaduk deh, Nyai. Adi mengedi, mengedi kéngkén. Men. Put Bali TV cang lakar ngaturang ayah masih beli. Oh, kéngkén. Beli, beli apa lagi? Oh, bisa ngigel? Iya, ngigel ada yang ngadengin nih. Oh, megamel bisa? Megamel bisa. Adi, adi kan ngaturang ayah sih. Iya, coba ica nak demen cinta seni buaya bayi, beli. Buaya. Budaya Bali gitu, nah, ke. Eh. Oh, coba, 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 nah, ngigel, nah, ngigel. Tes. Nah, nah. Ngigel, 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 ngigel. Nah, coba cai jani ngigel tari wirausaha. Ada cara bisnis. Ada cicing wirausaha. Ané ngabut tombak. Wirayuda adané. Oh, Wirayuda. Coba Wirayuda. Sorry, lu, beli. Engkén. Kencang sing lengkap, sing ngabut tombak, no. Oh, cicing. Ah, ah. Eh, jauh bakat, jauh, jauh. Oh, jauh. Oh. Imi, cang sing metapel, beli. Men? Bén busan kukuné bakat getep jumah. Oh. Sing nyak serem sama sing makuku. Oh, gitu. Ah, ah. Oh, baris, baris. Baris. Oh, baris. Oh, bakat baris. Ah, beli nyiapang. Adi awaké nyiapang, cai, oh, ngigel baris, cai nakin nyiapang. Oh, men sing baris berbaris nih. Baris berbaris. Baris, ngigel baris. Oh, nah, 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 nah. Bakat, bakat. Coba. Nah, coba dong. Nah, siap, Ki. Ah. Tolale, tole, lole, lole. Eh, adi up-up kéngkén. Adi cara dagang es krim gamelané beli. Men kéngkén gamelané. Sing kéto gamelan barisé. Men kéngkén, kéngkén. Telolet. Telolet. Antara ikut ngigel, oké, keseleo begini. Nah, kéto anaké ayo uluk. Sekenang anaké. Beli sekenang bunguté ngaplakang gamelan. Coba, wah, masih mau benar tuh. Nah, coba, coba. Oké, oké. Tong, lale, lo, jene, pak. Kija to? Né sing aspal kaki no. Apa sing aspal? Sing apal maksudné. Nah, nah, né ija ada bakat jang tari-tariané pinatenga né. Men sing bakat. Kali alin malu. Oh, gedé, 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 gedé. Ayo, ayo, Bali. Jang, jang, lu, jang, jang, jang. Sing ada tawa-tawa né, apa né? Aja, aja, ngentek-ngentekin ngaji lu. Aduh, bener bisa ngigel-ngigel, mayu. Mang pesu dén, pokokné. Oh, aduh, aja tuh. Dé. Live né, sing live. Ada, ada, ada. Live, live. Aduh. Dimohon jangan merokok. Oh, suruh di depan umum mesorot cai né di TV né. Mesorot. Bahaya cai merokok mengganggu kesehatan anak-anak. Memberikan contoh negatif iraga. Oh, sepatutnya iraga memberikan contoh positif. Oh. Matiang malu rokoné gitu anaké. Tingalin anaké penontonné tertib-tertib gati tuh. Jani iraga merusak dengan merokok sembarangan. Oh. Jangan merokok. Iya. Ih, cang stres gati né, cai. Benar kadang stres tidak dengan merokok tuh salah jalannya itu. Oh, oké tuh. Salah dengan merokok. Tawang cai. Kéngkén. Satu batang rokok itu bisa mengurangi umur sampai 1 jam. Satu batang rokok. Satu batang rokok. Oh. Ah, tuh mau makan icang dani dadi sekaa bondrés. Oh, benar apa hubungannya bondrés ya, rokok? Iya, dalam sekaa bondrés itu bisa membuat orang tertawa. Terus? Dalam ilmu kedokteran, tertawa itu bisa menambah umur 10 jam. Oh. 10 jam. Oh, terus? Potong rokok 1 jam, icang lah umur bin 9 jam. Cai gedé jam. Wah, awaki gedé jam, cai. 9 jam. Oh. 5 jam anggo kipas-kipas. Oh. Nu sisané bin 4 jam. Oh. 1 jam semengan mara bangun. Oh. 1 jam anggon ngopi. Oh. 1 jam anggon medaar. Oh, bin ajam. Anggon meju. Pang lengkap hidupnya aja pok, ya kan? Ya, bukan merokok jalan untuk menghilangkan stres. Mati malu, kutang, kutang. Gini, gini, ini merokok saya. Apa saya stresan? Cuma nak intermezzo deh, Busan. Oh? Icang bukan seorang perokok. Men kéngkén mara pesu merokok, Busan? Cai sing nawang né. Hah? Awaké dot gati makar pabrik rokoné ke Jakarta. Men terus? Sayang né cang ke Jakarta sing dah. Oh? Kanggoang dini sing kekatih bakar poloné. Belum dong lah. Pabrik rokoné? Sing pipis awaké né. Sombong cai lagi makar pabrik rokok. Cang bujuk stres gati né. Apa stresan cai? Bener, cai kan bé nawang kondisi awaké né. Kéngkén. Umah ngelah. Umah ngelah. Tanah ngelah. Tanah ngelah. Kurenan icang sing ngelah. Coba pikir. Mirip jak nasib awaké né. Kéngkén. Wih, awaké kéto masih. Oh. Umah sing ngelah. Oh. Tanah sing ngelah. Oh. Kurenan sing ngelah. Oh. Kayang panak sing ngelah, cai. Awah dén, cai bé kurenan sing ngelah, kéngkén ngelah panak, cai bé ngaé dén. Sing artiné icang senasib aja, i. Senasib. Men terus? Jomblo icang. Aman, aman. Aman cai senasib aja icang. Oh. Hibur diri ngapa-ngapa. Nah, gitu, nah, gitu. Dengan menghibur. Betul sekali. Jangan dengan merokok. Dengan menghibur ya, raga. Bagi teman-teman yang jomblo, mari kita menyanyi bersama. Keneh ingguh paling ngalih tau, nuju melali kija laku. Melengis miik suba nganggon sepatu, mai dini kumpul ngalih tau. Timbang maseselan ulian sing ngelah tunangan, ngadenang jani tiang dini matembang. Magending girang apang keneh ati liang, ngiring semeton ikut bergoyang. Di belakang tepuk tangan, né di depan magedekan. Rare kual dini matembang, né di kanan Instagraman, né di kiri betekan. Sehat aja makejang. Timbang maseselan ulian sing ngelah tunangan. Ngadénang jani tiang dini matembang, magending girang apang kena ati liang. Ngiring sameton ikut bergoyang. Di belakang tepuk tangan, né di muka makinyukan. Rare kuah dini matembang, né di kanan Facebookan, né di tengah gerimutan. Sehat aja makejang. Sehat aja makejang, ya kan? Makejang aja sehat gitu, tapi betul stres-stres. Sing adi stres. Icang mara suud magending gitu langsung jaan bayuné. Langsung jaan bayuné. Ah, harus hibur diri. Hibur diri. Patuh jak raga jadi menghibur di Bali TV dalam ulang tahun yang ke-16. Saja. Apané jaan? Hah? Awaké tileh stres nih. Hah? Adi tileh sing lakurna. Wah, kéngkénang nih. Aduh, belum cai. Mai. Oh, iki nih. Zaman jani, zaman teknologi. Bener. Cai ngalih kurnan da bingung-bingung. Adi sing adi bingung? Awaké tuutin. Engké dong. HP modalné. Oh, modal HP. Heeh. Dini cai di internet maan dini nyan. Heeh. Alih Facebook. Engké. Alih bé cewek-cewek jomblo. Oh. Ada dini cai. Liu ada. Uli HP. Uli HP. Uli Facebook. Facebook, Instagram. Bener men awaké HP sing ngelah kéngkénang. Bener meli anaké cai. Men kécer gelang. Kenapa cai gelang? Oh, tanah lah. Tanah? Tanah lah. Tanah? Oh, oh. Kéné san mai. Kéné. Icang maang solusi. Heeh. Cai adep tanah cainé, hah? Kan maan pipis cai. Bener. Nah, pipis itu beliang HP. Wah, ngon modal tuh HP. HP canggih cai beli. Ané terbaru. Oh, itu cai idang magenep ngalihin. Oh, ada Facebook bé genep gati. Wih, makejang té ada. Wih, coba ya cai. Kéné. Melah-melah kan doang. Yén cai ngelah HP, bui, coba bayangkan cai. Wih, magenepan gati beritané jani. Wih, ini ada tolak berita goak. Eh, Ahok. Eh, hoak itu deh. Wih, magenepan gati. Li. Engkén ya gelur-gelur. Ida fotokopi KTP né. Ayo lakar ke bank. Wong di bank tuh. Saya batu dén. Seketan. Wih, seketan. Satusan, cek ada fotokopi né. Oh, né, né, né. Ya, ya, ya. Ada deh tagih, fotokopi KTP tagih. Oh, neh, Nyai. Eh, adi kopiné foto? Men. Ih, fotokopi KTP né, icang bang apa né, icang fotokopi pedidi, ya sugih belog. Nyai lagi fotokopi KTP ku né. Sing ini ada iya belog. Eh. Eh, swastiastu dé. Ah, ija. Swastiastu. Wih, gila. Eh, lakar nyaub. Kéné-kéné né matakon ada-ada, dén. Eh, semadeng. Genit, genit. Eh, mai makané. Oh. Da nyemak gaén lebih, cai. Bener. Ané kéto-kéto urusan cai genit matatu nyan tangkai. Oh. Adénan cara awaké to adep tanahé. Oh, adep. Wih, HP ngidang meli. Heeh. Apa wé kena cainé? Mobil. Hah? Mobil ngidang meli, kutus ngidang nerekang mobil cai. Yén ba ngadep tanah. Coba yén cai. Ba ngelah pipis, meli mobil, nerekang mobil cainé di rumahé. Ih, coba bayangkan to cai. Eh, to tumpek kandang ini nih. Sing ayu ki sing. Yuk. Yuk. Ayo. Icang meli. Nyai sing nawang gati rainan. Tumpek kandang jani juk bantenin alu mobilé kar ke Badung awaké. Eh, adi tumpek kandang mantenin mobil, mantenin beli mara ja. Gue tumpek landep, mobilé bantenin alu. Oh, nanah jani beli. Ané cenan bantenin beli. Makejang. Cing kulitné bakat amah. Singgih Sang Hyang Sedan. Sané Sang Hyang Sedan, ngaé, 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 dén. Nyan awaké bin ngaé pelinggih sedan gitu. Eh, ngaé, ngaé. Beli. Eh, sing apa mobil beli? Cai belum. Cicing lengah gati. Eh, cai ngelah mobil ngadep tanah. Oh. Dong ben mani apa bangkar panak cucu cainé? Coba ya, da ada pediolas. Yén dadi bani cang, jangan pernah iraga menjual yang namanya lahan di Bali untuk kepentingan yang namanya memuaskan diri sendiri, jangan. Oh, gitu sih. Oh, da ngadep-adepan kelola tanah cai ini tuh, ajak mémén cai ini, ajak keluarga cai ini kelola tuh. Coba ci bayangkan mengelola lahan tersebut. Orang ibu ini kemunang anaké. Aduh, samrak tuh. Maksudnya kayak ada awaké langked deh. Aduh, genit cai. Borain. Cedek bentukan caniné cai. Oh, ada nan adep, adep. Ya, da ngaku. Da gugulang mai awaké duden. Kelola lahan itu. Jangan menjual dengan cai ngelah HP dan cai ngadep tanah diolas tuh. Kelola itu. Mai, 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 mai. Cai ada nan adep, adep. Wah, cicing yén badep cai, bén mani panak cucu cai ini apa lakar bang? Coba, Pak Kakin cai ini bilang ngemang tanah cai untuk keperluan cai. Jadi cai ada bawang-bawang tuh. Mai, mai. Cai panak cucu, panak cucu kayangin nak bemegaé ya. Oh. Jani wah hasil cai ini tuh ada nan adep nikmati. Ada, ada, ada rungang. Sing dadi madep-adepan diolas tuh cai. Telah nyan barang cai ini nyanan. Oh, gitu. Oh. Mai, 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 mai. Pang sing telah ada nan da adep cai. Ada nan kelola tanah. Sing deh, lebih baik adep deh. Yén bang adep cai, baik ngidang ci beli HP, beli mobil ngidang. Adi pada beli mobil kayak ada nan kelola dulu. Eh, cicing, adi mau balik nih. Oh. Adi cai orang adep, cai orang ngelola. Sing maksud di cangé deh. Nya cai lakar ngemang ini tapi pipis itu. Iya, awaké lah tanahnya cai. Wih. Apa deh yuyu tangan nih? Oh, né kabak ya ini. Oh, urusan né itu besik. Oh, né lakar ngadep tanah, coba pikir. Dot sugih beli. Wih, sugih nih sing dot nih. Lamun dot sugih, ayu tuden. I ayu ngoren, ayu memiliki trik-trik khusus untuk menjadi seorang pedagang yang sukses. Oh, dagang buka beli. Dagang buka, orain, orain. Oh, dagang. Oh. Kayak gitu. Ih, ayu memiliki kunci khusus untuk menjadi seorang pedagang yang sukses. Kunci kesuksesan seorang pedagang. Kunci kesuksesan seorang pedagang itu terletak pada barang purnané, Pak Bos. Oh, maksudnya ini ada pada barang purnané kéngkén dong. Ih, sekenang mémén ayu ngorain bidang. Oh. Sekonan medagang semengan gati mén ayu bangun. Oh. Kebetang malu barang purnané. Oh. Yén marep kangin tenasné, bedangin laku ayu medagang. Oh. Pasti lais yu. Oh, tapi trik-trik ini. Oh, gitu. Heeh. Oh, di maro rene gitu, jak mémén ayu, di mana ini langsung kecoba aja ayu. Langsung nyoba. Mimpi sekonan medagang ayu semengan gati bangun beliwang. Oh. Ih, langsung ke kebetang barang purnané, oh. Seret. Gablek. Oh, melihat kija tenasné tuh. Marep kaja nasné beli. Oh, terus? Mimi langsung bedaji ayu medagang. Ah, hasilnya? Konden 5 menit ayu buka dagangan, berlangsung telah. Konden 5 menit berlangsung telah. Heeh. Meh. Kemarin hari pertama, oh, bin manene kecoba bin ayu, oh, bin kesemangan adu ayu bangun bin kebetang barang purnané, marep kelod nasné. Men terus? Bedelod ayu pedagang. Hasilnya? Konden buka dagangan, berlangsung telah 3 juta, 4 juta, bati dén. Bati dén tuh. Biar seumpama mani marung kabang, seret, gedablek, melihat menek lantas. Libur, Pak, ayu medagang nih. Adi libur. Adi libur. Ikan tuh malu kencangnya no. Oh, iya. Lalu, ini barang apa nih? Kedis. Kedis apa? Kedis pungler. Wih, ini cicing awaknya tawa-tawa deh. Ada nama kedis apa? Oke, gitu. Bener. Ica nak ngelah maklar. Oh, maklar tanah. Uli duni orang nelpon. Nelpon, nelpon, anaknya orang, orang, orang dia. Halo? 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 Swastiastu? Swastiastu? Men kéngkén urusan tanah ini. Ini, ini, ini. Iya, halo. Halo. Nih, Bu, ada. Oh. Nah, COD nak COD? Apa? Apa menang? Apa nih? Awaknya terus lah CD. Apa nih? COD, COD, COD. CD. Kenapa? Ada apa cicing itu utang itu? Oh, apa? COD kopi darat, kopi darat. Apa? Awaknya terus demen ngopi. Di ngopi tak jangan. Aja awaknya kopi apa? Halo. Halo. Kopi darat, kopi darat. Kopi. Oh, apa cicing ngopi, boleh ngopi. Ada kopi kayak gitu. Halo. Ayo kopi darat, kopi darat. Bah, boleh awaknya lah tekanan darah tinggi terus ngopi. Awaknya apa ya? Cuma tekanan darah tinggi nih. Oh, aduh, iya galak awaknya nih. Alamatnya di jalan, alamatnya di jalan, alamat di jalan. Di Art Center, Art Center. Oleh main langsung. Nah, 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 OTW, OTW, OTW. Oh, apa nih? OT, OT. OT, OT. Oh. Ale, papat, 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 papat. Ada benar. Ayo, pada. Lu jangan itu bahasa, papat, papat. Tabiané liunang, nah. Heeh. Tabiané, tabiané, tabiané. Hei. Cicing, awaké mau pada dua mereka, mau kira diri, cai nah, cicing. Hei. Bener. Nah, berangkat, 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 berangkat. Cok. Aké berangkat, aké berangkat kamu. Mai, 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 alih, alih. Mai, mai, alih, mai, nah. Ih, cicing lambat tuh. Nah, nah, nah. Katos gratis. Orang mai ya? Orang teka mai. Gua nggak bawa OT. Oh, nggak bawa OT. OT, OT apa mai? Kalau orang mai, kalau mai. Ayo, Bu. Udah ada, Bu. Heeh. Oh, ini ada. Mék. Mék. Suud breakfast kita kan kuliah, Mék, nah. Wih, cicing breakfast gimana? Ayo, Aji. Oyong di kok malongé breakfast, cai. Ih, Mék, yang kuliah ngubut, Mék. Kok dan sop nih. Oh, ini cicing. Nih. Nah, Mék, nah. Yang saya udah ngaduin, Mék. Oh, Mék, Mék, no. Cicing, kalau kena setrum, nelpon. Setrum, Mék. Halo. Aduh, Mék, ini, no. Woi. Icang nih nelpon. Halo, Mék, halo, Mék. Sini lagi. Hello. Hello, hello, sini. Hello, Cong. Ini. Awaké udah nelpon. Halo. Ini ada menggaburan kini kok pakai ini. Ini ada buat awak ini pernah. Nih, maklaré. Nih, Bu. Ini cicing sing ada di goban maklar, nah, nih, cicing. Ini ada maklar, sing baju. Ini ada kene mau bunga, mau kacang bungotnya. Apa ipiannya nenek itu? Ada mau, cicing ada mau bukaan, kayak kan? Itu maksudnya. Mimi, cara-cara apilan konyangan. Ini apilan kok nih. Jangan apilan. Nih. Wah, bungut nih. Makan, makan, makan. Ini. Ini bantana Ménak. Apa? Mana Ménak enten ki? Ménak. Weh. Di kéné-kéné nih cuma nama Ménak. Léleng. Léleng. Asa. Ini léleng. Asa. Oh. Berarti aman ini? Aman. Selalu ada cicing di antara kita kan? Biasa, selalu. Mara awaké tandarang motor kan? Oh. Mara tandarang motor, oh. Jalan awaké. Eh, cicingnya lewat, cicingnya lewat kan? Cicingnya lewat kan? Kéné to. Yén ba iraga nak Buleleng, oh, artiné ba saling kenal, oh, nu ngidang iraga macicing-cicingan, oh, gitu. Tapi yén iraga nak Buleleng, kondén kenal, nak sing bani malu kang ngomong cicing. Berpikir, anak nu berpikir, anu ngerem malu nyan sing ngegas nyan gitu. Oh. Hati-hati malu. Hati-hati. Asal ba ya, oh, Buleleng ba akrab, maret lemet koplingé. Gitu. Foto, foto, foto ya. Foto, foto. Cicing saja. Cicing. Ini nak lari. Oh, ini. Selfie, selfie. Foto, foto. Ayo, ayo. Foto, foto. Ini, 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 ini. Eh, ada menggayanya, ya. Ada nyai lebih ada. Fotoan awak. Kejam, kejam. Oh. Ngomong nanti. Eh, nyai ini bareng selfie. Selfie nih. Iya. Nah. Eh, kuang galang lu. Kuang galang. Heeh. Eh, join pas cok cicing ini. Ah, ini. Oke. Oh, kiri, kiri. Oh, agak kiri. Oh, kiri, kiri. Ini belah kiri. Ini, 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 ini. Awaké. Awaké sing enak ini. Eh, cicing doang, doang, doang. Pendidik. Saya mau ngerepotin ganti masih ngéngénan. Ah, jangan deh, Pak. Eh, nah lu. Iya. Busan tuh nya ke telepon dari mémék-mémék. Mémék? Kok ngéngén tuh? Kuliah. Oh, buset. Ini kuliah. Mémén, mémén saya ini kuliah. Dija kuliah mémén sini? Di Polres Buleleng. Oh. Eh, cicing ngaé-ngaé deh, dija ada nak kuliah di Polres Buleleng. Oh, ini, no. Jurusan apa di Polres Buleleng kuliah? Jurusan hukum. Hah? Jurusan hukum? Heeh. Oh, hukum apa? Hukum perdata, pidana? Oh, kéné hukum percobaan. Hah? Maksud di hukum percobaan kayak kan maksudnya? Iya, nah, sebilang semengan kamu nah tangan gitu. Oh, cicing sing hukum percobaan anak itu. Hah? Tuh artinya, oh, mémén saya ini kena wajib lapor. Cicing hukum percobaan. Iya. Seru tuh. Sing gitu. Mana nya nane ngarep tanah? Nih, nggak ada. Oh, ada yang ngarep tanah? Nih, biar kami ayah dia. Bang Ijang. Bisnis. Oh, ayo ke bisnis. Ah. Pedagang. Pedagang. Ah, ini sangkan awak ini cocok ya kan? Pengen. Apa masih laku yang jelek ini kok barang nyaka pedagang? Nyaka nyapa belanja? Cicing. Kenapa? Eh, nyaka ati. Jangan salah. Eh, berpikir, Nyai. Adi berpikir. Eh, Cik, aduh. Aku yang kira-kira ke di mana kayak yo. Ah. Eh, dagangan bintangnya belum tentu laris gitu. Eh, cang takonnya Nyai nah. Kengkeng. Bidan kira-kira apa dagangan Nyai ini? Aduh. Adi ngidep, né sing nawang kok bani cai. Yén apa ke Thailand masih kena berangkat. Aduh. Aduh, sing liu. Adi kok. Nah, nah. Nah, lu. Mémé, aduh. Nah, Neng. Héi. Né cai ngomong ada liunan. Aduh. Aduh. Adi cara. Pakai cici né ngalir, no. Mé serem dén, cai. Yén dadi baan. Suud madep-adepan yén dadi bang icang idih. Da bas liu iraga madep-adepan. Yén idang iraga berusaha naké bagaimana kita mengolah tanah ini. Pang idang iraga besok untuk anak cucu kita. Iya. Icang kan terpancing ikan. Terpancing kéngkén. Ini nak iya ya, ini nak harga miring, harga miring gitu abadnya. Waduh, maksud icang nelpon cai busan bé, icang ngadep tanah. Oh? Dong di tanah hektaran. Man? Tanah nggon muruk ieu. Sing, bener cai ini no. Itu utama jadi nak acara Bali TV dan tahu banyak kok. Artis-artis tuh. Yén dadi bande, ajak iraga menghibur jadi bareng-bareng ini. Apa buin né binjap di HUT Bali TV yang ke-16 nih. Wih, busan beliau gati acarané. Né jani, binjap akan segera dihibur oleh Joni Angklung. Joni Agung. Joni Agung. Joni Agung. Joni Agung. Tahu lagu-lagunya Joni Agung? Lo inget dulu beli sing inget. Sap-sapan tuh. Sap-sapan. Poncol beli kapluk kilo uling belakang. Ada, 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 ada. Suba maaspal, loh las carya, ngalih clegongan. Ibidan lo masem, nanging ngedegin. Né jani lo manis, beli diabetes. Diabetes. Penyanyi asliné kau, Kin. Asliné. Penyanyi asliné. Aku yang plekese cai sing Ah, jangan, cai. Plekese ya, cai. Oh, berangkat ini. Bu, aduh, berangkat. Oh, moglok. Oh, berarti beli ya. Amun tuh malu raga mecau-mecau. Mari kita ucapkan selamat ulang tahun buat Bali TV. Bali TV. Terima kasih, Niki, Mas Sumedang, Niki, Niki. Sehat selalu. Iya. Mari kita saksikan langsung saat lagi. Iya. Jadi, aku. Udah mulai, udah mulai, udah mulai. Tadi bekerja bangun nih. Udah mulai, udah mulai, udah mulai. Sabar, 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 sabar. Sabar, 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 sabar. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar.